Сен мен дебент күнтә телехалегачыныр эфирты таңчын өдір нүретілді программ стөт түгіл жақын яджын Светлана. Әресі гедік нарты ділкен форум ғайқылды қалмық таңчы интерактивны самбырты қалмық олсен авиасмудын авық бәртсен тускар келджі зұңғарин өрнересі авын өдге цаген таңчын үргінткі өдірін күртілі туыжын тускар олынды медулхымын. Ода дейрен стендін белдіверін көділміш төксчәне үкір сарен дөрвінде гейчнерегі алтын босха ноған дәркен көші сансын сана күтсәді колына номта күрді тосқымын. Термете, тенде, оош көйінгті нұры, ғанг халун көді ғазыр, олын зүсін үнірәрін қанғын жақы, ноған бол бамбы цецкөт ұрғы жақы қаврин тек үзжі болғымын. Стендін талдуынды тәзі дәрі халымген ашта артисынары белі кәрдімен үзілғымын. Халымы қуычын тоды үзік дасқы саната ұлсын төлі мастер-класс бүрдәктіғымын. Басы термете ғайқылды, ұрылцайшынар мана таңшты, бәділ жүргілді, тоқырақтсын инвестиционный төсіпілі Селена Идлахун промышленностен тосқылтын болына зұлчылығына қалғыды бәрсін күтсәмжілі танылдықманы. Таңчын сойыла сәйінер танылдықын төлі өтгәтсаға әві арғыз ұлзылджы болықымын. Дәкәт мана таңчын павилионды фиджиталы студ үлтіқманы тенді. Дронмудын школ, кикбоксинген, саатгары қағылына, хашатрин болынан чығын спортын тұскары медулжақы орым бірдәктіқымын. Ростовская область, Кутениковская станица, Тюрскан Харсакчи Алдер Дендем Несах Акцина, Хальмак района Улсин Санладин Редекцин, Мемориальная Ясвар Тексел. Дена Халда Тусын Улсин Тоода Немин Зункюн Бене, Тер Тоода Ин Хазарты Бесн Хальмак Хазгут, Эдн Тюрскан Харсат Немшнерин Умнесе Босат Зюрмы Кевер Дельджи Йосман, Циркчи Гидек Региональный Тювин Инструктор Муд Халимгин Хазгудла Хамдан Инде Санлин Самбур Ульджет ФБ. Халимгин Хазгудна Бакчудн Ницен темгілісәрі қалымы қазгудың нәрітті ерікчі үйнерін санылды мөңкі үлтқымын. Қарсан сарайдында Волжанаведіні әлістіді пилот Тугағар неселіғіна үйділтінің фестивалі кіліп, өмін өзген федеральный округин Арвын регион мұдасы Элінерін Болдынерін регион мұдасы Зумғар үйін аста инженер фестивальді ұрылысчы Белік әрдімен үзілжені. Бичкітуд компьютерін болын өтгәтсаға әві арғыз озылғына тұсты медірләні күйділғына болышын технологиян халықты сұрғул сұрылығына халықты үйілжені. Ен фестивалі программирование халықты Белік әрдімен үзілгі арғы өкчені. Күлдіпірі движение первы гидік әресен біштудың болына артварин жесені дөңгер күтсәк және. Халмық таңчы навигаторы детства гидік төсі күтсәмштіғар күтсәк және. Тегет сұрғымчен төрер директорын селевікчі гидік үйлі тәвін дөрівін сұрғыл әрдімен бүрдәтісті бол нәмін дұнды профессионалі сұрғылды орлықцын бәне. Халмық таңчты навигаторы детства гидік төсімен региональны зүйтілетші Екатерина Саранкаевын кәлсәрі ен шыны үйлі орлықсына хөйіні біштудің болыны бақчудың авық бәртсі сән талақшан хөвірсін темгілік және. Тадын таңчын өдіргедік программ халяджанат ғарсан сарайдында болжана видна. Халмык таңчын хотыл балсынды диалог народов, диалог культур гидік этнофорум көнмешәне кілеу. Керек үйілдіпірі улсина нейцілтіні өдіртін рәдік және. Түріна йовытты олыз үсіна талымын күйілтхі. Тер тоды әресен күйчін улсина нейцілтті гидік төрер болғы төгірік ширен сүйірі. Терметі форумен медлді Аддона Даволги степная вольница гидік художник ғайхул секіқтмені. Дәкәтнек ғайхул арвын естікчі зун жилені чілікчасы авын хөрдікчі зун жилені кілці күртілі халымы кулсен хуцына тускар медулхы. Бидін әрәсен ирген видін гидік байрин концерт олына уникті тусхақтманы. Керек үлдіверті йосна орган модына бұрғын шажина олын келін улсен әлчінері бақчудын бірдәтсін тэр тууды движение перу гидік олына жесәне гешуд. Халымы кеке сұрғулен дектрин сангин көділәшінер бақшынер болын ойутнар ұрлысчана. Айрат арена спортивный комплексты әресен болын Таджикистана ашта тренера Халмык таңчын күнтті ирген әресен федерацин физическы сойылын болын спортын ашта көдлячі Базанов Цирен Санжиевичын санылды нередіксін марғанды зон хөрін күн орылшана. Енуна тускар мана дарани зәңгәсі меджичат жанат. Энджили арвын есін регионасы тэр тоды ДНР болын ЛНР шын регион мадасы болын Казахстан асы спортсмен мұд ән марғанды ұрылысқар иру. Халмык таңчын спортын болын физическы сойлын министр Константин Батыров марғанды ирсын ұрылысқа шынырегі юрявы.
Марганды урылсачныр дундасы мана таңчин элчи Карина Басановагы 10-ы темгілхы керкті. Күйкөдіна мана таңчин эреге Эресан Мархасты өйден бәрже боксар Эресан Хамсу командын көріңді орна. Карина ғурвын жылдан боксар сонимсчы тренировкыс уғағар бәрже чатқышы. Күйкөн улым 2 күтсәмжі бәрхар зүткішіна. Ен боксар Эресан командын ханды орхары зуралжана. Спорт болғынды Эврэнь Сургульчан дүнгіндік тренер ұғағары Делгірдго. Тренер болғын тренировкеге Эврэ 10-цы Авцар Давулна болып цуктадын Сургульчныр Делвірі бәріхін ғол күсіл болна. Турнирді ұрылсачнырын кескен темгілсәрі бокс энтін Чангар Цокчы Чадгегі үзілхі беші хамгин түрінді бокс ұхалдық надын болна. Тігі дүрлджақы күйігі меклет Делвір бәріхін төлі ұхалат Эві Дован үзілхі керкті. Маргана бирдехачнерин келсер жилер вэсы марганды урылсхар ирсын газрин то өсе дьомна, теге түрінә чинры өділжене. Ин турнирин тускар мана танчи меджа қатсы 2 холды әмтмедіне. Аджин Светлана Баканадзян ұшын очер танчин өдір неретілта программ. Күн тәтелі қалағачынер, енігерін бедіні Эврэне қартсан түксе жанаведін амырлына өдірмеден олзы тускар даулсхатын.